Ngo gídak Rígbo kolo. Ngoluk akoi ko alam gíbopai. Sé ngo goru gomna gídungbo. Pala gíbo kolo. Alam ogluk takbong gíbo pomna. Katoka ale amme gíla dakbo. Ngo gongama bomdung. Supak alam gídadubo. Sé katoka 11 jon ko. 11 jon ko silo érasém gídbon gídak. 12 jon. Hai, 12 jon ko gídbon gídak. Sé ngoluk tato lokké arígé. Sé ngoluk tato dak. Tato so okok piyen? Pétu pitpan nomar. Pétu koi. Bojeko si rígbom boltai no? Kejon ko ida? 12 ko ida. 12 jon ko ipai tato? 12 jon ko. Pétu miyanai na oinu aru ite tunai sé? Sé mang hindung. Oi, le mang doi ne. Pétum sini ai. Pétum sini iye. Oi, sé gor gor mangon bangan bukain. Sé katoka bajadak, ngoluk al gíduso, al gíné gíduso, airu bajadak.